¿Sufres dolor en tus mandíbulas? Pues muy probable que tengas un síndrome temporomandibular. Es un grupo de signos y síntomas que se asocia a una disfunción del sistema masticatorio, especialmente en la articulación temporomandibular, conocida como ATM, por lo que si sufres dolor local o dolor que se irradia hacia el oído o incluso los dientes, o falta de movilidad en la apertura de la boca, es muy probable de que tengas este síndrome. Por lo que si sufres estos síntomas, no dudes en acudir a tu fisioterapeuta de confianza especializado en la ATM. Y si quieres saber más sobre esta patología, solo tienes que dejarlo en comentarios.